Moyo kwenekia magendero hanyare kobaga gwikirana bwikiranu ase wodi ya basi majoge ni gobono mwe msibe wodi yo Jerema Ongeri hanyare kobaga wesokia litikoria rero na gosirigatiye byombe una enchire ya moyo kwenekia na baro banyare kobaga kwegenderia subugima bwabo bwakira litiko kwa litikoria rero umuyego nyara kobokoleta ama babwatani byombe sensemo yenyamyobo imeyakanyembo ni go Jerema Ongeri Nereko bakurie ira buna abisiaye kubwaterana amona abisio mugabano we county ya Kisii nechikobe kwenekia uranyare kobe gosira boy kirano babwata ni bebyombe na boy go kwenekia ngana baro banyare koba kwegendera sobugima bwabo bwakira lituko anene ni ganyara koba gakomorekera boy kirano ebyombe biria bigenda tokoba bikubabwata na boy ko baleta amo abasaye ngagotomenye muri kito Mildred Mumanyi abamenyi be wodi yabo machoge basibono nigo bali nekiba kwegokeria maiga yokonyora amaigerio nabo igokwe chinchura barachi kubati ili kwenekya abuna banyorere kigasi nabo igokwegendera like byasara amono bulimi wetera ase ebyombe ao ili kogendereria no murubirio orentwa asigiti Kenya myobo imeyo wodi yo yabo machoge basi wetera ase omo MC Benseme Jeremiah Ongeri buna akoerera egente kanna ya daretire gaiga ne program na chagite ya youth empowerment na wate program na ari koira bana chisukuru na ndini nredo ko baire sukuru bagenda bakora chikos ananda ke banyora skill chira chiko bakonya program na bankorani ne program ya bana barenge 60 bona ga ba graduate baro bata ya dressing baro bara mache na bana baiga bone twata katori yenchira na kizaidi ya gaiga bakonya ko chubosio ndo abwate partners bacha gaiga bakocha ko basomi igoro ye biashara na kiba kwenda kuchaka na kiba kwenda konyora chivesa choko genderie biashara pia ndo abwate partners bacha gaiga bakocha kwa bana bali bacha kire biashara chivesa linde bachiko gendereria katikati ya mangana ya capacity building ndo abwate pia partners bacha gaiga ne chivesa bakwenda kwa ebyombe biri registered ne serikali bagocha baegwa chivesa cyoko bagendereria ne byasa biri bachakire tayari ebyombe 60 bya register under Kisii Trust Initiative obakonyo obwo mbolenjera gocha abatenikura asebyo mbibi bya chakwena na obasemia bakoragwa nekyombe kya youth fund nigo batebire obyaboro asukubwatana nebyo mbebyo elyo kwegendereria tabatebire igoro yekibesa cya serikali chikwagwa sebyombe na abasa binafsi elinde gochaka na kogendereria biashara byabo abo igo tabatebire mnantu ya serikali ye twachakira omoroberio bokubakanira abasa bali banyole chibesa cyo line ndege cyo konyore visa cyo konyore passport linde bagenda skali basaye koyo banyorere amabaga yegas bachaka koregas linde bayigendere na ebe biashara bye boda ebo boli myogo kora ebe ne chinyeni okonia igo to kunyara ko chinguru asichinjera ibere enjera yemo toko kokonya elindo nyara ko bako twaro bo ngaini bo ko biashara biao toko seme mangano to life skills financial management customer service na marketing kero kwa nyorire chiseme chinga gyoko ningoli biashara biao na ndo mana komenta chinguru aso ko achibesa cyo mukopa interest yerense elindo nyara ko bako gandia se biashara biao ngo basaba basabonsi bibale isikalia ase account yetu ya gusiengima munyara ko beka namo elinde tunyara ko batoko basomya na ndo bayibesa munyara ko bamoko genderera abamenya bo bakirana asenseme yo nigo bagokera omuruburo yo hasibakira omo MC yo bangambiye mono asa kwene kyabuna banyorire amagiri obunayo twagokira so kwegeri gukwaye gaiga twagokira na se binte birato tebiri na nendo chenga mono ko bigo chikotokonya ente nagoki guno mu MC ito mu MC Jeremiah Ongeri otorenteire ebyombe otorenteire abantu abangenya myobo gaiga bono iga abana baite vijana batebigu na babwente gokora ba process egere baganisi chisi ko bachigwekonya igo nande batoira masomo muna tuwenete komenya na tuwenete gokora asinka cheito nganonya na semigondo yaito twagokira aso mu MC ito twaete gasi bono nagenderete gotokorera na to inyorete muna bono igachire gotokwania na gotokwanira mangana amange Watotebirie bintu muna tuguchigokora no bole mibwaito ebintu ebinge ekeracha na basani baye bonsi asense moyeto ya nyamyo
abamenye kurwa ase Nsemeiga nigo bono bagokeire obokonyi bwaye omo MC bwa Nsemeiga elikonekia ng'ango sirare abasae gwetera ebyombe ao ebyo birabakinie elikwegendereria ase amagimabo. Guripotelia Egetaseni kia Ndizi TV kuruga iga ase bunge ya Machoge Chache elitaliane Mildred Momanyi.